narumvise amakuru ariko ararengana ngaha muri Edmonton aho Muhoza Godas uramuzi umuririmbyi Muhoza ndamuzi Muhoza Godas aheruka gusohora indirimbo ngo mbaya aririmbira abansi biwe cyane umva urukuru ruvuga yuko nawe Kibo urimo mu bansi biwe hari projet igiye gusohoka ino semaine nyene ino semaine igiye gukwikira lundi. ndabaramukije uni Madame Joa Imuhira Media, ndaramukije abarundi mwese muri mu mpera zine z'isi, ndaramukije namwe mwese mwumva ururimi rw'ikirundi. Uyu ni Madame Jo mwongeye gusubira guhura ubugira kandi narababwiye ati ubu 2025 itandukanye na 2024. 2025 ni ibintu bishasha gusa. Umuntu turi kumwe muramuzi abatamuzi reka abanze wenyene yipresente. Ndabaramukije Madame Jo, ndabaramukije aussi n'abakunzi ba Imuhira Media, nizera yuko mumeze bon. Ni Kibo director ku ba Canadien na Kibo 257 ku Barundi. Wow. Yeah. Uyu Kibo rero Kibo naho atubwiye amazina gusa sanzwe afise undi mwuga special murabizi namenyekanye kubera Kibo n'umuvideographe n'umufotografe abikora neza. None munsi mukabona image idasa na bya bindi byo mu amatere Madame Jo mumenye ko ari Kibo yabikoze nabi mu muhinyurira hanyene. Are Kibo gute umwuga ugejeje? Ndashima Uwiteka Madame Jo. Twerukana kera kandi ajewe yahejeje kuvuga yuko yamenyekanye kubera jewe naje muri no kino gihugu namenyekanye kubera we kuko nkishika hano no umuntu wa mbere twatanguye gukorana kandi yasupportinze mu buryo n'ubundi mu ku mpereza ama ordinateur kugira ashobore gukora umwuga jusqu'aho shika aho ngeze no munsi rero ndabimushimira. Amen. Urumva ko twabaye magiranire. Ego imbere rero yuko twinjira mu catumye uno munsi mvuga ati ntegerezwa kubonana n'uyu mu videographe Kibo. Hewe narumvise amakuru ariko ararengana ngaha muri Edmonton aho Muhoza Godas uramuzi umuririmbyi Muhoza ndamuzi Muhoza Godas aheruka gusohora indirimbo ngo mbaya aririmbira abansi biwe. Ibyo guhisha yuko bakwanga ugahisha kubizi iwanje no kama hunipendi na mimi sikupendi ni mbaya unipendi sikupendi mbaya unipendi na mimi sikupendi. Cyane umva urukuru ruvuga yuko nawe Kibo urimo mu bansi biwe. Oya vraiment Muhoza urukundo ni rwinshi cyane kabisa kandi courage kuri wewe, impano yawe nawe na sister wiwe Jo wundi mushiki we barasa gose barasa cyane naye nibajeje kari Muhoza ariko naciye ndamubaza ati ubwo ubu muvukana na Muhoza cyangwa ati yego cyangwa ati murasa. Courage kuri Muhoza kandi akomeze akora cyane kubera kurumva ino game ntabwo ari game yoroshe, ni game birimo ama challenge menshi kandi bikeneye ibifisemo na concurrence. Rero courage kuri we. Muhoza wavyumvise rero bamwe bazanye urukuru yuko mu basi bawe kandi bacuririmba ngo udagukunze ngo nawe nyene ngo ntuzomukunda. Ikindi rero ikintu cangyoheye cyane ngo kubera iki bakubanira ku muziki wawe. Narizi yuko na Kibo arimo mu bakubanira ariko Herman nico gituma namurondeye kugira ndamubaze iyo nkuru numvirize ko nawe nyene ari mu bumwe bakubanira ariko uravyumvise vraiment sumwansi wawe mugabo basi bawe bose nzobakuzanira ngiye kubarondera bose kandi uzocubamenya hamba tuveho tubahanuye yuko kwankana muri 2025 nta makosa. Nuko rero Kibo ikindi naco catumye ndakurondera amazi imisi mbona ama video asirikira ama video meza none ajya ama video ni biki y'ama clip ahantu nkabona tu video twiza abantu eske ni
nibiki ugira udusohorere ni indirimbo n'amaklipe nibiki ivyo bintu ko abantu bose bafise amatsiko yo kumenya ivyo bintu. urugendo iyo utari hafi mbanije nyine ubuzima butakaza insiguro iyo tuzuye umutima wanje ubuzima butakaza insiguro. Oh, ni indirimbo yamaze gusohoka niyo mu artiste yitwa Arnaud Robert n'umukozi w'Imana umuprofete. Ijya ndirimbo iri mu ndirimbo zankoze ko muri uno mwaka wa 2024 yaramezagiye cyane ndibuka ico gihe yari yatashe gato nyi Burundi kuramukanya cyo namubwiye ati nukuri ugarutse ijya ndirimbo dutegereza kuyikora kuko yaramezagiye rero nibijya mwabonye nashize mu mutima wanje wose kugira ashobore gutanga message. Yego hariho n'izindi nabonye umenga ni ibintu n'abantu bariko barakina amasinema eske bijya bon nkuko mubizi Madame Jo mwe tuziranye kera murazi nkishika muri kino gihugu byari bimeze ukuntu byasaba kabisa yuko umuntu akora cyane ukuntu umuntu yashobora kuvanga shift na talent kugira ashobora kuraba ukuntu umwuga no kumixa shift n'umwuga si ikintu coroshe cyane muri kino gihugu wabisaba yuko buri umuntu kabisa uri determine nka Madame Jo na imuhira media yiwe ibyasaba kabisa yuko umuntu aba ari determine rero en fait intumbero mfite ni gushobora créer novuga nka industry ya communauté abantu bose bumva ururimi tuvuga cyangwa n'ururimi ruri international. Donc niyo mpamvu mubona ibyo bintu byose muri kubona biriko birarengana en fait ni ibintu biriko birategura vision biriko bikuriki biriko birapanga vision mu bisanzwe kugira vision ishobore kuba yagize. Ego bon uratubwiye kuri ko urategura iyo nzira est-ce ego uratubwiye kugira ugire ntuze industrie ya communauté y'abantu bavuga ikirundi cyangwa bavuga indimi international comme icyongereza igiswahili igifaransa igitaliya abandi bose bashitse nganya bategeza kwiga icyongereza n'igiswahili cy'abantu muri East Africa. Ego rero ntuzenya ahantu cangira amatsiko uri kubitegura gute abakonsomateri ni bande ukeneye? Icambere ndiko nkana ama community atandukanye buza aba Nigeria aba Camerounais aba Senegalais aba Beninois gacushira nk'abanyarwanda abarundi n'abakanadiya donc abazungu local bari ngaha. Rero l'objectif en fait ni kugira dushobore gucreer réseau iri local kubera ko nagiye gusanga burya iyi industry ndiko ndavugana n'abartiste benshi b'aba Nigeria twagiye tubonana muri aya madomene muri no domaine nkoramo by the way nkoramo na full time nagana ndababaza ati none mwebwe aba Nigeria kugira mugeraho mugeze no munsi muri rindi wanyu kugira ashobore kuba yo kuzuza arena izizo ngazo so rubona ngahanye byagenze gute? Ambira yuko bujyanye epoque yahereye kuva kuri ba Davido byahereye kuba P Square bakuva kera fata urumva bagiye hamwe baravuga uti dutegereza gucreate industry iri hanze donc diaspora yacu tegereza kudushirikira twebwe abaloko diaspora yacu tegerezwa kuba iri gucya anye idufasha ukunye mu minwe kugishoye kudusupportinga. Niyo mpamvu ushobora kubona no munsi ufa barabimenyereye kugwera kuri ba P Square ba Davido bose bajya baririmbi bakubise baturitse kabisa muri ya myaka ya kera gushika n'ubu meme by the way bakiri kuri page baratraninze community zabo bari bashizemo community urumva
urugamba rutazokora ariko yumva community fuko tuyibashiramo kuko ibintu byo kuza barishamwe ibintu byo kudashaka supportinga babihagarike dutange support kuko turabibona twarabibonye la fois passée harabaye show ya Muhoza turabona harabana show ya Big Fizzo abantu bavukana kandi ubona yuko Muhoza wanyene avuga ati jewe ndi umwana wa Big Fizzo muri ntuze mu bintu bya music aravyivugira mugabo aba evenementiel nabo ko batabaye bamwe wamenga harabaye ibintu byo kugongagongana kandi baranaganira wanashaka baca bakubita itariki imwe twebwe abarundi bice biracangana bakijya kintu wowe kivuga kwiki bon premièrement sino judging management zose zifite ukuntu zishobora kuyobora uburyo bazanye mu artiste cyangwa ashaka kumushira kuri stage ariko ni muri bwa bumwe nyene ndi kuvuga yuko dukwiye gukorana kuko ibaze nk'ubu unye abantu bagiye kuraba Muhoza na Big Fizzo bahurira hano hamwe urumva ifo yuko aba promoter batahura yuko tutagiye hamwe tukagoma muri buno bujuju bwo gushaka kwidiviza ntabwo tuzoshaka gukora ibyo dukora ariko nanone tuzoshika kuko okay ejo bundi nari muri show yaba Cameroon haje aba artiste baba bakera uraza abantu bari buzoye nari ko ndafilma evenement yabo mbona umuntu yiswe umulegende muri Cameroon Lady Pons itwa Lady Pons numu Camerounaise aririmba vraiment indirimbo zikundwa n'abantu bakuze aba papa mama ko nabanye narakuze right ariko haje communauté zose uribaza Jecha ndabaza ikibazo ati none bujyanye muri Cameroon nta bintu by'ama division bihari ati birahari ariko twaratawe ikintu umuziki ni business amen umuziki ni business rero mu gihe umuziki tushizemo ibintu by'ama emotional namwe tuzoshika gashaka kwidiviza nk'ubu Jenny Mandi promote nani umuntu yazanye Fizzo naho kaburu ufise Muhoza kweki jena chamvugo toke why not tutokorana hamwe kuko vike jena zanye mu big star kandi Muhoza nakaba ari umwana wa Big Fizzo reka dufashe kora vyuko Muhoza ari lokale nga reka tuduze Muhoza kuko Muhoza niwe adufasha kudivyunguka byo muri Canada kuko azokora amashow menshi nga anye hama abantu baze aba promoter binjiza amafaranga ariko mugashaka kwidiviza muzobona abantu babiri muri show mudusega mukanura amaso yego kandi ikintu maze kubona Muhoza arugurutse cyane kandi arugurukira abafana biwe nukuri Muhoza turakunezererewe cyane gose urabona ko numwe nariko ndibaza ngo arimo mu bansi bawe ahubwo aguhaye support irengeye bataduteranya aduhaye support irengeye cyane gose murumva rero ego hamba rero watubwiye ntuzanya aba consommateurs mu buryo bw'aba musiciens. Est-ce que nibo bonyene ba consommateurs biyo projet yabo? Non, projet yanje iri vaste kuko itusha domaine nyinshi ariko domaine zose ziri virtuel. Ikintu cyose uzi neza yuko urabisha amaso kuri television iyo projet irimo right? Ariko ahantu hanini cyane en fait objectif ni kugira hashobore kuboneka ama show local menshi akarera basi. Abajone bacu bari ngaha anye usanga ari abartiste tugwe mu artiste okay akaro Berry Music yaraje ngaha anye muri Canada ntashobora mubona nani ari ngaha no pourtant Berry Music ari muri Canada nafite twari tu ari muri Canada yitwa gute ryo mu producer Koli Domagic yego ujya wona arigeze kumubona yego be urati valeur ya Koli mu Burundi ariko ashitse ngaha gacibazero urazi ko aba Nigeria ubu nyene umuproducer yitwa Osedikas aje muri no Canada urazi ko baca twara igistudio kinini kiri nko mungaha muri downtown Edmonton yose iki kubera ko niya valeur ntidushobora gutahura valeur umuntu en fait urumva nasanze communauté ziwacu ziri focaliser cyane muri division par rapport ya business bari focaliser gose mu kwiteranya aho kuba beaucoup plus focaliser muri business kuko jewe I don't care nimba wewe ari byo dupfana
mugenzi abona yuko wowe dukoranye business nunguka turakorana ivyo dupfa ibindi kuko ivyo tutegerezwa kugira ivyo dupfa twahaze tugira ivyo dupfa twahaze mu gihe dushonje ifo d'abord kuba focaliser no kuntu twoshobora kuzuza mu nda ariko rero urumva aba twebwe community zacu mengo ntabwo dushaka kunari kubivamo ivyo bintu alors que turi mu gihugu cuzuye ama opportunité ibatse vraiment Canada ni igihugu cuzuye ama opportunité nimba uzi neza yuko uri umu artiste ujuva mu gihugu urazi ko aba artiste benshi baravuga ati ndashobora kugenda muri Canada kubera iki kuko campera a zero alors que iyaba yoza ngaha muri Canada ntiyategereza kugira gute kuduga kuko ashitse mu gihugu ibintu byose biri ouvert domaine yiwe iri beaucoup plus mieux yuko yo managingira ngaha par rapport ko yo managingira hehe Burundi c'est vrai kubera ari muhira kuko ushima iki gihugu ari muhira nuko uza atana rupapuro nari mufise mu miswa wo mu resident mu miswa hinduka umusitwaye no maze kuba umusitwaye habasigaye iki habasigaye yuko ba intégrer 100% ndabesha no wanashaka kuko muri iyo periode urukura aca muri iyo phase yo kuba umusitizeni ubamaze kwiyatega ariyo parti yo bamaze kwiyatega muri iki gihugu ahubwo ikiba gisigaye ni kugira ushobore nawe ku influence izindi ko donc gushiramo inguvu muri ya projet nyene yo kugira gute yo gushobora gutuma ino community zacu ziba uni cyane kugira dushobore gukora business neza y'umuziki ego murumvise ntuzenya Kibo vision ya adufitiye twebwe normal Kibo turakuzi uri mu videographe n'ukuri ntakubesha abantu bose barakurondera muri community y'abarundi bobo iyo babonye barose chance akabakorera ama video bararyoherwa gose ubu noneho yaravuye no muri community yacu simbira mu no mu yandi community sigakora za aba Cameroon arabakorera aba Nigeria turumva yuko bakorera abazungu bose turumva yuko ubakorera ama video none Kibo imbere ko tugusozera ni yihe mpanuro woha abarundi kugira bamenye kwidandaza kuko barundi hari ahantu tutarashika kabisa kwidandaza menga turacari hasi cyane mugabo warashoboye gupersa imvire gupersa mu communauté africaine gushika nawe winjira mu communauté y'abazungu est-ce que abandi bo baha impanuro kugira bashika ushitse consistance na vision ico kintu cyonyene numva kuko gukora ikintu utazi yuri kuraja bajya mu bisanzwe niho bibipfira kuko ubu uri kuratapa muri vide uri kutapa muri vide utazi réellement yuri kuraja jewe conseil no bahereza ni mbega uri kujahe ibaze ico kibazo wewe uri kujahe uri gushaka gushikahe kuko nimba udashobora kumenya nk'iyo uri kura driving amwibarabara uramenya uti ndi muri Yellowhead ndiko ngenda hehe downtown ndiko ngenda kuri 50th Street for example so bisigura yuko deja na GPS yengendera kubwira tugeze kuri barabara niri ugeze kuri niri ariko rero mu buzima ari abantu usanga batazi naho bageze kamubaza ati none mbe ya projet yawe igejeje he yarayitaye wow surtout tuvuge nk'abantu by the way hari projet ya igiye gusohoka ino somene nyene ino somene igiye gukurikira lundi aho ngiye gufasha abantu bose bazi yuko bafise ama difficulté n'ama plateforme yabo vuze difficulté tahura yuko muri kino gihugu ari abantu benshi bafise impano yo gushaka wanashaka n'ama message mazima bashaka gutanga ku ma plateforme yabo ya YouTube ariko nta mwanya bafite yo gushobora kubitanga nta mwanya bafise nta bumenyi bafise nta bushobozi bafise rero le projet yasohotse le projet ngiye kuza bon igiye gusohoka lundi
dundi ko ndabatumira abantu mufise ibyo bibazo, yaba umuntu ashaka kuguruza channel YouTube yiwe ashaka kuyimonetiza dans moins de 3 mois, iyo service irahari. Umuntu azi neza yuko afise difficulté gushobora kuba régulier, donc kugira ama video chaque mois ou chaque semaine asohoke nahagarika, atari bya bindi ngo nuguriye YouTube usore video imwe ubihagaritse kubera iki uvuye muri shift warushe warushe ushikuryama uributse yuko ufise ama video yo kweditinga nta mwanya ufise. Rero nashizeho un projet donc ni projet déjà là, abantu bari ready gukora ku bwanyu. Rero hasigaye mwebwe mushobore ku respondinga on that, kubera ko nico ni kintu kigiye gutuma aussi na communauté ya itera imbere, mais aussi na bwa bumwe buhaba. Kuko wewe nimba wumvise yuko naka yuguruye channel YouTube ariko aravuga ku byerekeye ama podcast nk'akarorero, wewe uri mu promoter ubuhereje kuronka ikiganiro cyo kugenda kugira gute kumubaza uti narumvise mu kiganiro wavuze ibintu nibi wo bitomora, ça veut dire que haba ya circuit ya information. Voilà, rero bica bituma aussi na wewe tubwe nk'umu artiste ajava mu Burundi aronse ikiganiro ashobora kuronka media tour local ngaha, bica bituma abarundi n'abanyarwanda bakemerure n'abahiko atwo tubikora mu Cyongereza bacha bamumenya. Rero bigaca bituma aba artiste biwacu bagira gute batangura kwandika imiziki y'Icyongereza ibikwereka hariyo marché, hari isoko iri kirabacreye mu gihe ivyo tutabigoze guco ncamubwira naho tuzoshika Barundi. None mushakiki rero kuri karata ya Afrika Urundi mungano nakanu gato cyane. None ushaka kuguma ku isoko y'akangano oya ntibikunda, ufo kugira isoko mpuzamakungu internationale. None Gakibo that's why abantu baza kumva banezerewe ni ntuze mpanuro ubahaye bakacavuga ati twebwe dukeneye kubona Kibo bazokubona gute. Aba Canadien muri ngaha ndashaka kubona numero yanje. Yego nta kibazo. Okay, numero yanje ni 825 4615 213. Ndasubiyemo 825 4615 213. Ariko munyandikire muko murambwira ibintu bizima. Yego. Hanyuma rero kuri ntuzenya nk'abari mu Burundi muri Afrika nabo nyene bakavuga ati ibi bintu byatunejereje, nabo nyene bazokuronka kuri yonyene. Abarundi bari Burundi barazi deja comment contacter, barafise deja ma plateforme qui est là, la plateforme ya Jacob Gabo, là où même tout dukorana na plus de 500 personnes. Wow. Donc aba jeune kandi ni naka en fait nakazi ukoresha telefone yawe gusa. Nturinda no, en fait ni gutahura la puissance y'isi tugezemo. Tugeze muri monde iri électronique. Rero tant que tutakoresheje ubwenge bwacu bwa comment est-ce qu'on va utiliser la puissance, tuzoguma turi bloqué. Rero umva abarundi deja barazi comment me contacter sur ça. Okay, murakoze cyane, ndabashimiye Kibo, sinzi ko arico nibagiye. Rero mukibwira abantu nuko rero Imana ibahezagire bagire subscribe. Umuntu wese utagira subscribe ego muri Imuhira Media, sinzi ko nawe ufite platform ya Kibo nawe nyene. Izanje kabisa ni kuri Instagram, kuri YouTube urumva zari ukuntu ziri private. Yego murakoze cyane, Imana ibahezagire. Merci beaucoup. Ça madame Jo.